dyna dasg. Dyfalu bridio defaid, ambell i ddafad o rwy'n rhoi i weld o blaen. Dylia bo fi wedi nabod y Llanwenog. Achos mae ar y poster yn y kitchen gyda i'n tŷ. Wedyn methu efo'r Shetland, tarddu a tarfan, rhwng. Oedd y rhai adnabyddus yn adnabyddus i fi. Mae'n job yn erbyn y cloc a bob dim. Diolch i ddiw bod yna rhywaint o ddefau commercials yn ei canol nhw. Sy'n fach a sbort, Dewi, i'n cymeryd yw e. Cneifo wedyn, fi'n cael ei daban boi sy'n meddwl bod boi godro i fi. Happy days. Wy'n ei dyfydd o'r gorau na. Ni triad weith o Dewi fe i wneud i symud y dafad a stwff oedd pellu gryndo arno fi. Oedd e'n wneud his own thing, hwnnw'n dweud. Fair play hefyn yn special yn hyfforddi fi wrth fynd. Mi gneifiodd. Yn dda iawn chwarae teg o. Sa'n credu allan i gneifo sawl un mwy na beth nes i. Ac eisiau partner o Gwenno. Nath o helpu fi ddal o ddafad, a falle pan mae'n i'n stryglo. Mi nath i gneifio'n iawn. So ni eitha ples o gneifo. Rwy'n wedi licio gwneud yn gynt. Dafydd yn amneddgar a siarad fi trwy'r holl broses. I feddwl bod oedd rhywbeth wedi cnifio dafad o blaen. Swn i'n dweud bod o'r rhaid aclus. A di gweithio efo Caris yn y tîm. Ges i un cat, o'n i'n wedi wneud, bod chi ffrysioc. A tîm di gweithio dda. Wel, oedd y dasg yna'n wahanol, dwi. Offals, fi rioed i clywed am y gair. A thi'n iawn. Nôl ew, dwi'n meddwl, efo'r adnabod nhw'n dad y blasu. Swan am gig, blasus. O, fi dim o'n sicrs. Glans, yw e? Glans o'r o'n. Ych y fi. Ar o flasu wedyn, iach, yd hwnna'n blyncyn afiach. Mae un beth yn siŵr a i ddim mae i gael sweetbreads a cerig yr mochyn i'r ddafad na ddim tôn o. Mae digon o cig ar y nifel, ti fas, rhaid o sy'n mynd i wylo ar pethau ni'n tynnu off nhw. Dew. Gwaith i metha fi ddim bita, de. Mae'n gallu rei o'r cwestiynau nawn, a dwi'n meddwl bod fi wedi gesio. Un neu ddau beth, o ddim syniad o fi. Ei blaw ni, fi nath y tasg yn weddol fi'n credu. Wedyn, jyst gobeithio fyddwn ni'n aros yma am chydig eto bod ni'n cael yn diarddel heddiw. Ie, ta tan toc.